Цу машарах араваьлла, цу оппозици боху, цу бандиташца ден, и тӀом бечу хенахь вара со машарна араваьлла. Даима и тӀом бан ца лууш, араваьлла, и сацо гӀерташ. И гӀазкхий чубаьхкинчу, и после 31-го штурм чекх ма яьллинехь ден, и арахала ден, и Ӏохка, и дакъий гича. Уьш жӀаьлеш дууш и дакъий, цискаш дууш и дакъий, дехьавала меттиг боцуш ден, и ша долу инзаре хьал сайна гича, Далла хьалха кхоьруш. Керста велахь, муха велахь, муха доуьйтур ду адамаш ден, жӀаьлеш, цискаш. Масийттаза церан ден, инарлашца, радиостанци, церан частота тӀе а хӀуттуш, ой, сацабе тӀом. Цхьана дийнахь ма-аллий сацабе, шуна и чӀогӀа балахь дӀабер бу вай кхано. ДӀахьо шайн дакъаш. Со Далла хьалха эхь хетта. ДӀадахийша, цхьа а тайпа условияш яц хьуна, дӀахьо шайн дакъа. Лазийна Ӏохкуш, дукха чевнаш хилла салтий гуш тхан карахь, дӀахьо, цхьа а условия яц шуна. Цхьа а хӀума оха доьхуш дац шуна. 300-400 герга военнопленный ву, тхан уьш бахьа меттиг яц ден, цаьрца вопрос решить де тхо, бохуш тӀаьхьа аьлла. Юха церан Бабичев генералца вовшахкхетар вай. Юха а ден, уьш ден, и шайн дакъий схьалехьо а ден, царна тӀом саца ца беш, ас цаьрга аьлларг, шуна дийннаш а ца оьшу, белларш а ца оьшу, шу животный, боьхалнаш шу шайн. ТӀом дӀабоьдуш бара. ТӀаккха со цига вара, хӀун бахьана дара. Ас сразу цаьрга а дӀаелира, президенте а дӀаелира, массаьрга а дӀаелира. Со гӀур ма ву и тӀом сацо лара. Но со вахча сайн компетенци йолччалц аса цаьрца къамел дийр ду, и тӀех ма яьллинехь, стоп эр. Аса военная компетенция хӀун ю? ТӀом сацо. Сан агӀор долчара кхин топ ма кхосса, аша ала кхин ма кхосса. Развод войск, безопасный рубеж, цхьацца шен хӀуманаш. И цхьа хӀума далур ду соьга. ТӀаккха и тӀом массаьрца, массаьрца, вынос трупов, оказание помощи тяжелораненым, обмен военнопленными, и хӀума а яра. ШолгӀа эскар арадаккха некъ лахара. Церан чудеана инзаре эскар, хӀокху нохчийн махкара арадаккха. ТӀаккха юха хабар деана, выбораш, тӀаккха хӀун ю, герз деана, охьадиллар, тӀаккха вай суверенитет хила езий, ца езий, и хӀума сан компетенци дац. Вот. На уровне политиков охьа а ховший, президент президентца, правительство правительстваца, хьа решает. ТӀом саца а бина, эскар арадаьккхина сайн халкъ хьалха. Ас сайга Делан вайна далур дина, и чудеана боьха эскар арадаьккхина. ТӀаккха герз охьадилла. Со ваьхьар вац, я къам баьхьар дац. Герз охьадиллинчу хенахь, 44-й годехь, оха, аша тхан дайшна тӀехь дина хӀума гина. Кхин хӀума ца дехьабайтура. Иза хьолан тӀе тхайн къам ца даладайта, тахана герз хьаэцна шу дара. Герз хьо цхьа хьостам бира. Машар деана, бан арадовлуш тхо ду, и машар бан гӀерташ тхо ду, и тӀом сацо гӀерташ тхо ду, цара мел баха а деана, цара элира, кхана 10 даьлча тхо вовшах кхета дезаш дара, насчёт переговоров. Уже цу хьалхара дийнахь сарахь по вестям передали, в связи с неприбытием чеченской стороны прервались переговоры. Иццал деана, цара лицемерно наглый деана, цара лелош иштта хӀуманаш ду, я машарна кхеташ дац. Цундела машар бан ца лууш, ши тӀом сацо ца лууш, цхьа вац. Ну, цара ма боху деана, тӀом сацабахь, я деана, цара бохург дахь, юха цара холчахӀоттор ду-кх вай. ХӀаллакдийр ду-кх вай цара. Ас элира, тхо хӀинца бахам боху, мотт а мотт, юьртахь болчу нахана деана, и тӀом шайн юьрташна юхайолу тӀехбер барий, тӀаккха юьрташ хӀаллак ца еш юьсур ярий, хӀинца гӀазкхашна делла а вахана, дика ду, аша бохург ду аьлча. Нагахь санна, иза меттица окопаш Ӏаш болу и кӀентий дуьххьал деана, цара деана, баш дуьхьало а ца еш, шайна тӀехула а валийтина, и гӀазкхий чу а вайтина. Юха церан МВД, ОМОН, спецназ, Альфа, Бета вай ярташка езнехьара. ТӀаккха цара цу чохь шайн конституционный порядок хӀотто уьш дӀабуьйлабеллехьара. ТӀаккха вайгара герз хьадоккху бохуш, обыскаш уьш дӀабуьйлабеллехьара. ТӀаккха йижарех, берех доьгӀна кадет уьш буьйлабеллехьара. ТӀаккха хӀинца гӀали тӀехь санна доьгӀна, некъ тух, некъ дӀа ма ца йиллинехь, кхуссийчо граната йохуьйту. Подвал хьайоьллучохь нохчий доцчу магазинехь кхуссийчо граната йохуьйту. Вот. Иштта доьгӀна, и хӀуманаш уьш лело бойлуш шайн бӀаьргашна дӀо Ассиновскехь санна, Петропавловкехь санна, Чечен-Аулехь санна доьгӀна, уьш доьгӀна, да дӀа а вехкина, хьалха ши йоӀ хьийзош шайн бӀаьргашна гина яхьара, тӀаккха кхетар дара адам доьгӀна, уьш стенна чу баьхкина бу, уьш хӀунда чу баьхкина бу, хӀун дахьаш кху чу баьхкина бу. Уьш кхетар бара. Тахана ца кхета. ГӀазкхий, хӀинца хьо цаьрца армехь служить дина ас, цаьрца доьгӀна дуккха а болх бина ас, со даим цхьа къахеташ вара цу гӀазкхах. Цхьа декъаза доьгӀна, хӀинца и баьхкина салтий доьгӀна, иза плен болу салтий, цара куьг муха гӀуттур ду цара, балла бохкуш доьгӀна, хала доьгӀна, когаш тӀехь лаьтташ. Иццал цхьа къахетар. Но и 18 шо кхаьчча, и маша йош волу, и салтий доьгӀна, ахь тахана доьгӀна, юрт хьаяьккхина, гӀала хьаяьккхина аьлла, цуьнан карахь топ йолуш, и цу чу вогӀуьйтий? ТӀаккха цунах Дала ларло. ТӀаккха и победитель хоьттуш, тӀаккха цуьнан даг чу и русизм и йоьрзу. Этот черномазый, этот чечен, этот бандит, этот мафиозник, его надо уничтожать. ТӀаккха цо доьгӀна гранаташ кхуьйсу, тӀаккха йижарех ка а детта, тӀаккха берех ка а детта, потому что это уже истинно гӀазкхи хуьлу иза тӀаккха. Истинно ша ма вара гӀазкхи. А гӀазкхи доьгӀна таханлерчу дийнахь ни для кого не секрет, цуьнан цхьа а тайпа нравственность яц, цуьнан цхьа а тайпа гӀиллакх дац, цуьнан цхьа а тайпа оьздангалла яц, цуьнан цӀиллиго цкъа кханенна ойла хила яц. Тахана доьгӀна ваьхчахьана, и шена мара къаркъа хилчахьана, и дӀайижа мотт хилчахьана, шен да бен вац, царна хьалха къаркъа а молу, царна хьалха цизарка а ву. ТӀаккха и шайн доьгӀна чисто шайн нравственное лицо цу ярташкахь цу гӀазкхичо гайтина яхьара, тӀаккха вай юьртахь болчу нахана не то что кӀай байракх хьалай, тӀаккха и кӀентий хьайн рицкъ кхоьллина хьомар делахь цигахь летта белла хила белара уьш, царна тӀе а дахана вай делла хила дара аьлла хетар дара. Тахана хӀинца а ца гина, и ца гар цу юьртахь болчарна хӀун ду аьлча, суна юххе хиттина а меттехь, гонах лаьтта и кӀентий би, уьш къар ца луш, царах кхоьруш, даже яртан аьттехьа баьхкинчара и шайн и гӀазкхийн сибат гайта ца баьхьаш Ӏаш бу уьш. Шайн толам хуьлу я ца хуьлу ца хууш. И шайн хуьлий хила баьлла хенехь тӀаккха царна гойтург бу. ТӀом чекхбалар Ӏеса Пхьамалар, Далла дика хаьа, тахана балар дика хаьа. Даже зӀажим тоьпаш кхийсар сецчи, цуьнга ло а йо массара. Кхана балар дика, бутт дӀабаьлча балар дика, шо дӀадаьлча, 10 шо дӀадаьлча балар. И хӀора дац, ну, вай массо а хӀуманна кийча хила деза. Тахана и тӀом дӀабалахь, кхана вай хӀун лелор ду аьлла, цунна кийча хила деза. ХӀунда аьлча иза боккха кхерам бу вай вовшех ца кхетарий, вай вовшийн ца ларарий, вайн юкъана тесна питаний, зуламий доьгӀна, а фана вай уьш делахь доьгӀна, гӀазкхех летам атта дара, вон латалича, гӀазотехь велчхьана валар. Кхана а юха доьгӀна, хӀара гӀазкхий дӀавахчий вай вовшех ца кхетахь доьгӀна, юха доьгӀна вай разговораш ларвала, ма къа ду-кх вай къоман доьгӀна, олий доьгӀна, цуьнан ойла ю. Цуьнан ойла ю. Цундела тахана суна схьахетарехь, хӀинца гӀазкхаша переговорашкахь элира-кх, вай шу хала дийр ма ду, шайн ницкъ дукха ма бу, шаьш боху условияш подписать стенца луш. А муха йира ош боху условияш подписать? Аша тхуна тӀе ца тухуш бомба а ца йитина, ца кхуссуш герз а ца йитина. Аша шайн самый элитный доьгӀна, уггар шайн долу тахана эскар чу а даьлла. И тхуна тӀе а хаьттина, тхох лата а латийтина. Вот. Химический бомбанаш а йиттина, стреловидный снарядаш а йиттина, шариковый бомбанаш а йиттина. Аша тхуна гайта ма гайтина, шадерриге шайн ницкъ. Но всё равно шу сацийна латтош ма ду. Делан лаамций, тхан майраллиций, тхайн къонахаллиций. Кхин хӀун тоьхна? Шуна бакъдерг деза. Тахана йолу обстановка в военном отношении бахам боху, дӀайохуш бий, схьайохуш бий, кӀезиг бий, бац. Тахана тӀом бан лууш ший, тӀом бан гӀерташ ший, цу тӀамехь юхабер боцурш ший, уьттазза дукха бу тӀом дӀабоху болчу. Уьттазза дукха бу уьш. ТӀаккха уггар дика хӀун ду аьлча, уже тӀом бан кхетта бу. Низам тӀе кхетта, дисциплина, централизованное управление, взаимодействие, командир ларар, цуьнан ларам бар, иза тӀе кхетта цул дукха. То есть дуьххьал, иза гӀалин чохь уьш совца а бина юхабаха суна ца тоьлла, дий тахана долуш ду. Герз тохур лерина долуш ду, тӀекхеттехь а бен дӀа ца даьлла. Патармас доьгӀна, тахана а доьгӀна, хӀокху долуш ду. Генара туху герз доьгӀна, кустарным способом да, муха да, доьгӀна, танк ерг восстановить деш, БМП ерг восстановить деш, кечдеш дахьа.